Arctic Circle Race 2019 tassuugunnguaq aallartissaaq. Erfalasut takusinnaasasi nunat assigiinngitsut 16-it peqataatitaqassapput, soorunami nunatta erfalasua katerpiulluni inissisimavoq. Arctic Circle Race 2019-ip 23-issaat tallimanngormat marsip 29-ani aallartilermat arpaqataasussat ikiuuttussallu Taseraliup paarlersuani piareersalereerput isiginnaariallu takkutillattaalereerlutik. Uani aallakaatitami isiginnaarsinnaavatit ACR-ip aallartilernerani tallimanngormat immiussat. Arpaqataasussat nalunaarfissaminnut takkussuupput, ilarpassui siornatigut peqataareersimasut. Massakkut sisamassaat ilaalerpunga. Ilaagaangavit sorlermiittarpit, 160, 100-luunniit? 160-ertarpunga, kisianni massakkut naatsorsuutigivara 160-imi ingerlaariarlunga puakka maluginialaariarlunga imaassinnaavoq naannermut nooriasaartunga. Sisimiormiut Naala Rasmussen aamma Anne Mette Noersen siusinnerusukkut 100 kilometerertunut peqataareersimapput, massakkulli 160 kilometerimut arpaqataaniarput. Unammilaartarpisi imaluunniit? Suu, unammilaartarpugut. Suu. Kina kingullermik siuttuunikuua? Uanga kingullermik siulliungaatsiarpunga, Naala ajornartorsiulaarami issinnermi ulloq siulleq. Naala, massakkut taava Anne Mette qanoq unammillertigissaviuk, anguniarsarissaviuk? Immaqami paasinarsissaaq. Bjarne Hansen siusinnerusukkut marloriarluni 160 kilometerimut arpaqataareersimavoq, maannalu pingajussaa peqataalerluni. Unammisaqalaartarpit immaqa? Uanga ukioq manna trænerneqarpiannginnama naatsorsuutigivallaanngilara unammivallaassallugu. Naammassiniaannarlugu ilaassaanga ukioq manna. Sisoraalaartuartuuvoq, soormitaava sungiusarluinngitsoorsimasusi? Atuarnera pissutigalugu, tredje-geeriarama taavalu taamaallaat unnukkut piffissaqartarlunga taarsinerani, taava taarsereeraangat qaamasumut soorlu fitnessimut træneriarusunnerusarama, taava sisorarnissannut piffissaliunngitsoornikuullunga taamarsuaq. Arctic Circle Race-imi ujakkaarluni arpanneq nunarsuarmi sisoraatini arpannerit sakkortunersaraat peqataaniaraannilu sungiusarluarsimanissaq pingaaruteqarpoq. Sungiusarluarnikuuvit? Sungiusarluarnikuuvunga, kisianni tassa pissanganalaarpoq aasiit soorunami. Sungiusarluarnikuuvit? Naamik. Aamma uanga ilinniartuugama. Kimmi Anne Mette? Sungiusarluaraluarama ukiup aallartinnerani, kisianni qaammatit kingulliit taamarsuunngitsut meeqqanut sungiusaanera pimoorukkakku. Tallimanngormat ullaap tungaani arpattussat aallassamaalermata sila qulisimalluni anersaarpoq nillerlunilu. Qanoq issangatippiuk ingerlaarnissat? Ajussanngitsoq immaqa. Kingullermik aamma sila taamaappajaarami. Bjarne, illimmi? Ajussanngilaq, unammillernalaassaaq siumukarneq, kisianni uternissaq ajussanngilaq. Anne Mette, illimmi? Sakkortulaassaaq kisianni nuannissaaraasiit. Ingerlalluarisi. Qujan. Anorlilaaraluarpoq kisianni issikikkami taanna ajorpallaassanngilaq, alanngorsuaq kisimi nillissamaarpasippoq. Arpaqataasussat ilagaat Miki Thomsen Kangerlussuarmiit Sisimiunut kisimiilluni sisoraatini ingerlaarujoreersimalluni ACR-imut arpaqataaqqinnialersoq. Nuanneqqissiutiinnarunarpa taanna? Tassa kissassiutigisarneraana imaattoq ueqqivigiga. Suu, nuann. Kingullermik Kangerlussuarmi maanngarninni ukioq manna taamatut ingerlaarneri sivikinneruva imaluunniit qanoq ippa? Tassami sivikinneruvoq kisianni imaattoq illuaqqat taakku unnuiffigisarakkit, soorlu illuaqqami illuaqqamut ingerlasarnikka sivikinnerarsuupput. Taava ulloq iluitsunngajassuaq illuaqqani alianaarsaarujoortarlunga. Kiserqamma nuanni. Qivittoqarneraluarpaa, naamik qivittoqanngilaq. Tassa piumasunut nuannivissorsuuvoq, ersinanngilaq. Sumuna taamatut inoqattaaritsi tassami maannakkut taamatut Aasiaalernerani ingerlaarfigisarlugu? Asuki, naluara kisianni tassa taamaalerusuttarpunga sunaasimanerpoq. Nuannaqqissiutiinnarigaanni siorna aatsaat misilikkakku. Miki siorna aamma Kangerlussuarmiit Sisimiunut sisoraariarluni aamma 160 kilometerimut arpalluni Aasiaaqataavoq. Massakkut aamma 160-imut. Aap, 160 tassa ilaannakortumeerusuttannginnama iliaasiit tassa. Tamatumuuna qasuersaarnerulaarlunga aallartilerpugut. Ingerlalluarina. Qujanaq. Arpattussat aallakaatitsamaalermata sila anorlertukasiugaluartoq isiginnaariarpassuit takkussuupput pisarnertullu qiimmassaapput ilarpassuilu arpaqataasussanik ataasiakkaanik tapersersuggaqarlutik qiimmassaapput. Nalunaaqutaq qulinngoriilaartoq ACR-ip siulittaasua Jens Claus Lennert Kasik tikilluaqqusivoq, taassumalu kingorna Qeqqata Kommuniani borgmesteri Malik Berthelsen aamma tikilluaqquseriarluni isiginnaartorpassuit kisitseqatigalugit arpattussanik aallartitsipput. Matumuuna Arctic Circle Race-imi siulersuisut piumassutsiminnillu ikiuuttorpassuit sinnerlugit tikilluaqqurusuppassi. Minnerunngitsumillu peqataasusi tamassi ulluni tulliuttuni nuannersumik puiunaatsumillu misigisaqarnissarsi neriuutigalugu kissaappassi. Nunarsuarmi sisoraatinik oqalunniunnerit sakkortunersaat pinnernersaatullu taaneqartartoq Arctic Circle Race ukioq manna ukiut 23-issaat ingerlanneqassaaq, tamannalu aaqqissuisut tungaanni tulluusimaarutiginngitsuunngilarput. Unammersuarneq aningaasaliisoqarani ingerlanneqarsinnaanngilaq. Taamaattumik KNI A/S, Air Greenland, NDU Supply, Iglo Mountain, Qeqqata Kommunia allallu aningaasaliisorpassuit qutsavigerujussuarpagut. Ukioq manna nunat assigiinngitsut 16-inik ikinnerunngitsut Arctic Circle Race-imi peqataatileqassapput. Arpaqataasussallu piukkunnarluartut 166-iullutik. Ulluni tulliuttuni pingasuni ingerlalluarnissaannik kissaappagut. Isiginnaariat, minnerunngitsumillu ilissi arpaqataasussat tamaavissi Sisimiunut tikilluaqqussoritsi. Tulluusimaaqaanga, pinngortitamik pikkunarluinnartumik avatangiiseqarlusi ACR-ip 23-issaanik ingerlanneqarnissaanut tikilluaqqusinnaagassi. I want to welcome spectators and not least participants to Sisimiut. I am proud to welcome you to the 23rd Arctic Circle Race on the wonderful surroundings. Takusinnaagakku aallarnissarsi qilanaaralugu utaqqikatakkissi, takinerusumik oqaaseqarnanga, peqataasut ingerlalluarnissaannik kissaallugit, isiginnaariat tamaavissi qinnuigaassi tiiminik aapput isinteqatigalusinga aallartitseqatigissagissinga. Sisimiormiut, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kiisi suffissamut. Massakkut siulliit ingerlaanereerput. Qiimmassarujoorniarsigit. Nipilersukkamik qiimmassaatissatsinnik. Ai. Sisussat siussiisa. Takukitsuaraluarpoq. Ja. Ala. Paasiup tusaataat. Paasiup tusaataat. Startnummer 191 aamma saneqquppoq. Arpaqataaniarlutik nalunaarsimasut 168-iusimagaluartut ACR-ip siulittaasua oqarpoq. 168 nalunaaramik taava ullumikkut 166 aallarput. Ippassaq tassa taamaatittut marluugamik. Tassa taamaalilluni 166-iupput. Arpaqataasut 106-it 160 kilometerimut, 60-illu 100 kilometerimut arpaqataassallutik aallarput. Kasiullu oqaatigaa isorartussutsinut taakkununnga nalunaarsimasut allannguuteqalaartuaannartartut. Tassa ippassaruna allanngortoqartilattaalaarami, nuuttoqallattarami, ilai piffissaq kingulleq 100-rtussat, 160 kilometerimut soorlu nuuttoqarpoq. Taava aamma ilai allanngulaarlutik. Peqataasorpassuit akornanni inuusunnerpaaq 15-inik ukioqartoq oqaatigineqarpoq, ukioqqortunerpaarlu 81-inik ukioqarluni. Amerlanersaat inersimasuupput, agguaqatigiissillugillu qassinik ukioqarnersoq Kasimmut apeqqutigaara. Agguaqatigiissillugu maani 40, soorlu 30 40 akornanni arlalippassuit taakkua peqataapput. Tassa agguataaqqasorujussuupput angutinerornanullu. Arpattut pisarnertut nunap timaani ingerlaassapput, Kasiullu oqaatigaa ingerlaarfiusussap annersaa ACR-ertoqarnerani aqqutigineqartartup assigiipajaaginnassagaa. Kisianni aqqutaa allannguallatsinnikoq taakani akiatungaani sanaartorfiusoq nutaaq tassa avannaatungaatigut ingerlaffissaqarpoq aqqusini tikingajallugu. Taanna aamma alutornaqutaassaaq taakani najugalli aammalu aqqusinerminngaanniit isiginnaarsinnaasut tassa periarfissinneqarami. Taavalu nunap timaani tassa aqqutigineqartartut assigiinngitsut atorneqassapput, qatsissutit assigiinngitsut ullup aappassaanilu aamma 160 kilometertunut aamma Kangerluarsuk Tulliatigut aamma Sikukkut aamma kaavillaatissappat qinnguani. Arpatsitsinermi inuppassuit peqataammata isumannaallisaaneq pingaarnerpaajuaannartoq ukiut tamaasa peqataasunut oqaatigineqartuartarpoq. Arpaqataasunullu piumasaqaatit aalajangersimalluinnartuupput. Tassa sisamanngornikkut piumasaqaataasumik paasisitsiniaanermik ilaqartumik ataatsimiisinneqartarput peqataasussat. Arpaffissaat nassuiaateqarfigalugu mianersorfissat assigiinngitsut. Taavalu piumasaqaatit aalajangersimasut soorlu assersuutigalugu klassiskimi arpanneruvoq. Taava aamma tamaangaanniit eqqaasoqassappat arpattuninngaanniit aamma arpannermik anisitaasinnaapput. Toqqini kiassagaanngitsuni unnuisassapput, tupersuarnut, ikiuuttut tupersuarnut ilaa soorlu igaffinnut massageiviit arlaannut unnasseriartorlu soorlu innariartortoqassapput aamma anisitaasinnaapput arpannerminngaanniit. Soorlu tamakkua nassuiaatigineqarput assigiinngitsut. Pilerisaarutit saneqqutitsiarpugut, kisianni saneqquassi tassaapput 160 kilometerimut, 100 kilometerimullu ulluni pingasuni ingerlaartussat. Taakkualu inuuttuaqqugut Arctic Circle Race 2019-imi. Joo. Startnummer 147. KGI-mi ilinniartut, ilaa saneqqutitaapput. Taavalu ingerlaartut. Tammaarsimaarfiusussaq siorna illoqarfiup kangiatungaaniitinneqarpoq, ukioq mannalu tassaniitinneqaqqilluni. Soorunami nunat timaaniitikkusukkaluarparput, kisianni tassa kiffartuunneqartarpugut illiniliornikkut taavalu aamma oqimaatsunik assartuinik, kisianni qamussuit pigineqartut aamma nutaanngiliinerit pissutigalugit oqimaatsunik nunat timaanut assartuutiginissaat taakku nangiarilaaramik, taava pingaarnerpaatillugu tassa arpaffeqarnissaat illernit løjpit taakkua suliarineqarnissaat. Taamaammat campeqarfiusimasoq kangiatungitsinni 4 kilometer missaani ungasitsigisumi taanna atoqqipparput. Arctic Circle Race piumassuseq tunngavigalugu ikiuuttartunik suleqataaffigineqartarpoq, taakkoqanngippallu ingerlanneqarsinnaanani. Ukioq manna arpannissap aallartinnissaa sioqqullugu ikiuuttussat ilaat internetsimi inuit attaveqatigiittarfiisigut allagaqallattaartarput ikiuuttussanik amigaateqalaarneqarlutik. Kasillu aperaara arpannerup aallartinnerata nalaani ikiuuttussat naammannersut. Massakkorpiaq ilaatigut utaqqisuuteqarpugut, taava makkua assigiinngitsut immikkoortortat, tassa amerlaamik immikkoortortat, siusinnerulaartukkut ila amigaateqartitsilaaramik, kisianni massakkut tamarmik iluatsittuut isikkoqarput, ajunngillat. Pisarnertut aasiit piumassutsiminni ikiuuttartut sulilluaqaat, tassa naggataagut ulloq unnuarlugu pajaalertarput, aamma campip suliariniarnera ilaatigut ilungersunartortaqalaarami, sila ajoqattaarnera makkua ulluinnarni suliffillit eqqarsaatigalugit sulinngiffeqarnerminni suliarisaramik, taamaammat tassani sila ajullattaarnera malugilaarparput. Taava kisianni naammassiliipput, immaqa arpat siulliit tikipput naammassereersimassapput. Taavalu aamma soorunami ikiuuttartut kisimik kivitseqataasinnaanngillat, aamma tapersersuisut allat KNI-kkut allallu tupinnaannartumik aamma iluaqutaapput. Ukioq manna ACR-eqarnerani sila pisarnermisut allanngoralaartuarpoq, seqinnertarluni, anorlertarluni nittaattarlunilu. Silallu qanoq innera apeqqutaatillugu arpanneq ingerlaannassanersoq unitsinneqarallassanersorluunniit isummerfigineqartarpoq. Kangerlussuarmi DM-imi suleqatigisaratsigu taakku sukumiinerusumik ullut tamaasa ilimasaarummi nassittarpaatigut. Ja, kingulliit ingerlalluarnissaannik tassaapput ullut pingasut. Tammaarsimaarfiup tungaanut maannakkut ingerlariarlutik ulluni pingasuni. Arctic Circle Race-ip ukioq manna aallartinnera tallimanngornerinnarmi Sisimiut TV-aniit malittaraarput. Anorsaalaartukasiusorlu arpattartut ujakkaarujoorlutik akunnerpaalussuarni ingerlaassallutik aallakaareersut isiginnaariarpassuit Nalunnguarfimmiit ingerlapput. Arpattut sukataartoqassapput, ilaallu immaqa sukataarujussuanngikkaluarlutik. Kingullermi nummer 10-nngorama massakkut pitsaanerulaartikkusukkaluarpara, kisianni takussuarput qanoq issanersoq. Ingerlalluarina. Qujan. Tre, to, en. Nipissasi tamaasa. Sapaatiup aatsaat takoqqikkussaavugut. Tassa aamma maanna aallarfitsik uterfigeqqissavaat.